al-Adha, se lafet pou komemor sakrifis di profet Abraham e so garson Ismail alayhi salam. Allah finn ordonn a Ibrahim alayhi salam pou sakrifie so garson Ismail. Allah finn ordonn lanz Jibril alayhi salam pou amenn enn zanimo depi dan Jannah e Ibrahim alayhi salam finn fer sakrifis sa zanimo la. Lor sa zanimo ki nou fer sakrifis la, sak brin seve ki ena anba li ena rekonpans. Nou ansegnman plis ki 3 zour, pa gagn drwa pran bida dan lame anver nou frer, nou ser mizilman. Zordi se enn gran zour, si nou ena anvi Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou dwa, seki nou bizin lav nou leker, gard nou leker prop, nou zwenn nou bann frer, nou bann ser avek kontantman, avek enn sourir dan nou figir, parski nou pe al akonplir sa gran devwar, sa gran sakrifis Islam finn done, de sunnat Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Mo dir tou bann frer, tou bann ser, enn Eid al-Adha Mubarak, ki Allah subhanahu wa ta'ala vers rahmat, barakat lor nou, e Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.